Татарстанның хазна комитеті Россия правительствозының кнезіне айланыс итче. Ол анда сӱт рыногындағы пӱӱнгі кирекке хайығ айландырча. 40 озаринаң ағылған хуруғ сӱттең пальма хайағынаң тузаланып, хазнадағы предприятиелер сыырлар, пасха даа нимелер сығарып, ӧткін айға сыхтылар. Оларның пазы сыннығ сӱт тамахтары хыринда илееде ниик. Хазнадағы, ол санда республикадағы аал хонии пірігістері постың продукциязын аарлығдаңар сат полбин ӱреге кірчелер, мал санын хызырчалар. Хоныхтарға хабазар паза чонның столына чахсы, сиңмінніг тамах салар пӧгіннең пу айланысха ідӧк Хакасияның ӧӧркі чӧбі хозылған. Піс тоже, ниме, пӱӱн президиумға анаң хоостыра тоже андағ Татарстаннаң хозыл парғабыс. Мин сағынчам, что если Дмитрий Анатольевич Медведев, правительство аны кӧрзе, я, ол, ниме, хуруғ сӱтті, аның продуктылары, это, и фальсифицированный, что запретит, я. Пістің сӱт анаң мағат парар. Уже товаропроизводитель хотя сӱт сығарчатхан, тоже уже ахча полар и развитие полар. Республика правительствозының халғанҷы чыылиинда аал хониина хоза 300 миллион пирілер тіп таныхталған. Ол санда 85 миллион салковай часхы тарыға кӧріл парған, пасхазы пос хонин тилідерге.